Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia jong vannoi leiset a thil jat chom chom, thilsoh ho hin sei kit u hitin, hilchetna hin bol kit u hitin. Tuni nisim 5na 2025 August ahin, hiche video hi tunia dinga anina ahitan. Thil hi apoimo ten ahung um teng le vang hi, nikhat a ni hijongle, thum hijongle hin sem diu ahin. Apoimo behseh aum louva ahile vang chu, nikhat a hi khat khat bou ihin sem diu ahi ti pa hi amasapen a kahin hetsah intin, mi tampin ahithei ahile hin bol jom in, tampipi veute ti ho jo, ti ho loi jong i um uvin phat akinei pon, phat akinei cheng le vang chu ihin bol tho diu ahi ti hi kaseidoh nomin. Tuni ihoulimna diu, ihin hilchet diu hi ahile, Russia in official tah a, hiche gave leu chun hichea jong hi kahin jihdoh in, Russia officially end ti ahin. Russia hin tua hi nuclear arm treaty ana bol pen u 1987 laiya ana bol pen u chu tua hi aladoh tai ti ahin. Ahuti ahile vannoi leiset a hi ichan geiya nuclear hung kimang ding ham ti ho jong hi seithei ahipon. Hiche hi, Russia hon asei ahile Trump jeh a hiche ho hi kiladoh ahi tia jong hi, asei uvin. Khenkhat in, US lang hon asei uva ahile tua hi Trump in va, Trump thusei jeh ahipon, Putin in Russia te hin vannoi leiset a nuclear gal abol got ahitai ti lang joh a jong hi asei loi jong um ahin. Hijeh a chu ihet themna diuvin tunia hi ahilchetna ihin bol diu ahin. Tuni chan geiya hi Russia hin hiche treaty ana kisign jeh a hi chomkhat pi hi, hiche treaty hi ana kifollow ahin. Ahinla tua hi Donald Trump natoh ho hi ivetna ahile Russia te a dinga jong asafe mong mong tapon, hijeh a chu hichea hi kasubei tauve, hiche treaty hi keiho an kaladoh tauve, tunia pat a hiche tobang treaty um talou ding ahi tia jong hi thuphon ahin nei uve ti hi mu ahin. Hiche news a jong hi gave leu chun, 1987 laiya INF Nuclear Arm Treaty ana kibol pen chu, tua hi kiladoh ahitai ti ahin. Mi khenkhat chun, INF ipi kiseina ham tia jong, question inei maithei uvin, a full form chu ahile hichea hi gave leu hen Intermediate Range Nuclear Force tina ahin. Hiche treaty ho chu ana kiladoh tua hi, Russia ho hin a cancel u ta chu. Ajeh chu hichea INF range kiti pen hi, intermediate range kiti pen hi, kilometer 500 a pat a 5000 chan gei hiche atohkhah thei, hiche tobang missile hat ho hi jalou ding tia hi, treaty ana nei u chu 1987 laiya. Ahinla tunia hi, Russia in hiche ho hi cancel kabol tauve, keihon kaladoh tauve, hiche akichai tai tia hi, thuso ahin bol e ti hi mu ahin. Donald Trump in athuseina khat hi gave leu chun India te jong nasatah a agotna abol ahin. Tua hi India ten aphat chenga Russian oil achouvin, Russia a kona thao achouvin, hiche achohnauva kona hi amahon big profit ti chu, profit sum tampi amuvin. Hiche sum tampi amu jeh uva chu tua hi US in tariff akibol khum jongle anga dih pouvin, ichan geiya gihna kibol vangin anga pouve. Ajeh chu amahon, big profit amu ahi. Ti chu sum tampi amu ahi. Hiche ho hin, ti chu India ho hin, hiche Ukraine ho, Russia in deilou bola abola, gal abol khuma mi tampi atha ho hi, hiche ho jeh a hi kithat ahi, tia jong hi, tua hi Trump in thuseina ho jong anei ahin. Ahinla, langkhat a chu ivetna ahile, Russia le Ukraine gal hung kidou uva, nasatah a kithopi chu koi ham tile, US ho chu. US hon akithopi hi chu. India in, Russia aga kithopina jong umlou, Ukraine akithopina jong umlou. Ahivanga chu, Russia le Ukraine gal ahung haboi a chu mi tampin gentheina ahin toh phat na chu India in jong Ukraine ho hi aid apeh chu ti chu neh le chah hi an sil le chen hijongle hichea hi Russia te sanga chu Ukraine te genthei jo ahi jeh a chu India in jong aga kithopi chu. Hiche ho hi gel phalouva tua hi Trump in India le Russia in thao akichoh to jeh uva ichan ham khat na Russia hi hung hatna, hita chu Ukraine te hi atha tha jing dan a hi thu aseina chunga tuni hiche masanga video ibol pauva jong chu hoitah in asei tauvin. India in Russia te sum apehlut sanga hi European Union le US in apehlut hi tamjo ahi tia jong ina seisau ahitan, ahile tua 1987 INF Nuclear Arm Treaty hi ipi kiseina ham neocha ihet theina diuvin ga houlim kit u hitin, hilchetna hin bol u hitin, hiche 1987 INF Treaty kiti pen hi injo a jong chu isei tauvin long range ahin, hiche kilometer 500 a patna 5000 chan gei tina ahin, hiche intermediate range missile nuclear ho hi hiche 1987 a treaty ana sign jouva jong hi ijat ham khat hi ana suhmang u chu 2700 missile lang hi 1991 laiya jong chu ijat ham khat asuse uve ti pa hi mu ahin. Hita chu US le Moscow, hichea imu diu ahin, Moscow le US in hita chu hiche intermediate range nuclear missile ho suhmang ding hichea hi koiman ajah lou ding tia treaty ana sign na chung uva hi Russia in jong 2700 lang missile ho hi ana suhset ta chu. Ahivanga tunia hi ipi bola ahile Russia te hin hiche tobanga hi donbutna ahin nei uva, hiche treaty chu keihon kapom tapouve tia hi missile ho hi aning ninga ahin tun pan u hitam iti ahile het theina diuvin hin sei kit u hitin, hichea iga ve leu chun NATO ho le US ho hi pangkhom uva. Hita chu US ho Trump vaihopna a hi submarine, nuclear submarine ho hi Russia gam nei dunga hi tua hi tampi ahin koi tai ti ahin. Ahinla hiche nuclear submarine ho hi track bol hahsa chu. Ajeh chu tui noiya hi alha alha a jong um thei u, akum akum a um thei loi jong um chu. Hijeh a chu tua hi Russia jong kicha ta chu. Akichat phat na chu hiche tobang tohgon ho hi ahin nei uva, Russia in jong hiche nuclear treaty hi akijui jing ahile, iti ham khat a amahon pan hin lau hen lang hile, hiche treaty chun eikan kha jing ding ahin, hijeh a chu hiche lhap angai tai, iti ham khat a amahon pan ahin lah uva ahile, in jong lethuhna dinga chu hiche treaty ho hi phel angai tai tia chu tunia chu ahin phel u ahi ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, ga ve leu hen hiche lai lah a hi Trump in tua hi submarine ho hi asei uva ahile hiche lai lah a jong akoi, ahilou ahile hiche Mediterranean Sea hiche lai lah a jong hi akoi chu. Ajeh chu hiche lai lah a ho hi ve leu chun European Union ho umna chu, European country chu, hiche lai lah a hi European Union ho hatna ahin, hijeh a chu hiche twikhanglen a hi akoi. Langkhat langa jong hi ga ve leu chun hiche lai lah a hi UK ho um kit chu. Hita chu hiche lai lah a hi akoi jeh a chu Putin hi safe kisa talou chu. Hiche keu ahipon twikhanglen tua hi hiche Russia le US hi hibanga gamla a iti ham, iti kidou thei ham ti ahile, hiche US gam Alaska kitina lang hiche pa hi ga ve leu chun, hiche inung vetna ahile, hiche lang side na hi ga ve kit leu chun, hiche map kikhenna khat chu ahin, ahinla hiche Alaska chu hichu US gam hi a, hiche hi Russia gam hi chu naicha hi chu, amani hita hi naicha khat a um kit chu. Hijeh a chu tu chunga hiche 500 le 5000 kikah a missile ho, Putin in hiche lai lah a koi ahile chun US gam ijat ham khat hi ahop pha chu. Ahop pha jeh a, hiche ho keu, hiche Alaska keu hilouvin, hiche akhopi u ho jong hi ichan ham khat a ahop pha chu. Hijeh a chu Russia te hin tua hi US in kagam kom lah a submarine nakoi uva, nuclear submarine ho nakoi tauva ahile, hiche treaty hi keihon kangah uve. Tua hi keihon jong pan kalah diu. Keihon jong kanop nopna a submarine ho kakoi diu ahitai ti ahi. Hitia chu aning ning a hi ahin koi jeh uva chu tunia Russia leader pa Putin in hiche tobang thupehna chu ahin nei a, 1987 laiya treaty ana kisign pen chu tunia pat a hi um talou ding ahi tia chu thuphon ahin bol ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin. Chule US journalist khat hin Russian philosopher khat hi ana dongin ahile, hiche Russian philosopher pa jong hin, ama hi miching tah chu, aman jong ana seina a chu, hichea hi Putin angoh ahi ti hi chu. Putin jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ahin, masanga ana soh khalou ahilou vaile, tu masanga jong ina kichat pen ho hi, tua hi Donald Trump jeh a hiche tobang thilsoh ho hi hung um ding ahi. Aban le asei ben a iga ve leu chun Donald Trump is totally mad ti hi chu angol ahitai. Aman hiche ho tohgon ahin nei jeh a hi, tua hiche tobang condition a hi kium ahitan, hiche ho hi hung sesoh hen lang hile, vannoi leiset hi ichan ham khat a gentheina kitoh ding, mi ijat ham khat thi ding, aban le natna ijat ham khat jong hung pong ding ahi tia jong hi, ama jong hin houlimna ana nei ti ahin, kei seh seh in kasei ji ham ti ahile, tunia hi Russian philosopher pan jong, hiche Alexander pan jong, hiche tobang hi ana sei ti ahi. Donald Trump hi angol ahitai, tua hi ama thu bou chesah dinga got jeh a, hiche tobanga thil kichat um tah ho hi tua hi ahung lhung dingin aum tai tia jong chu US journalist khat in interview abolna a chu ana seiphong e ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin Meghalaya chungchang neocha ga sei u hitin, ajeh chu Meghalaya gamsunga jong hi mi tampi um ihiuvin, Kuki chate dimset a kium ahin, ahinla jan hi thusoh ho chu ivet na hile, Dawki, Shillong a pat a Dawki lampi a lhai ho hi, hitia chu alhai lha pei uvin ti ahi. Alhai lha pei uvin ana thi uve ti hi mu ahin. Ajeh chu Shillong lhang hi ivet na hile lhang ahin, lhang gam, thinglhang ahi vanga chu alampi hi ahoi ahoi ahin, ahinla alampi ahoi vanga chu akoi akoi thei. Ginchat lou lou nalai jong hi akoi jing ahin. Hiche bana chu meibol jing setna um kit na hile chun, hoitah a speed tah a ilhai ahile chun, ahi akoina man phat kihelou ahilou vaile, lampi hi ajang ding ham tia ilhai ahile, ana um ji lou tobang khat na hi aum jeh a chu jan hi a jong chu hiche tobang tohset ho hi atoh u ahin. Tua hi Meghalaya government in jong signboard jat chom chom atah in, speed limit ho atah ho hi hoitah a vetna, hiche dungjuia chu che ding, ichena ho a jong hi kino behseh lou ding ti hi iga kihetsah u ahin, tin jan a thilsoh ho bang chu vetna hile, agam ve dinga hung jong hi maithei ahilou vaile, ahepa jong alampi chu um nalai hinte ati hi maithei ahin, hitia chu ahe vaile anoi langa chu kol ana um kha a, hitia chu he koi man louva lhai lha pei pei a mi nga ana thi ahi ti pa hi ga het thei diuva ihin phon u ahin. Chule gamdanga um ho dinga neocha kaga sei be nom chu ahile, tua hi imelma ho hin Pathen Christianity mangcha a hi ajat chom chom asei uvin, Meitei phatlou dan ho asei uvin, aban le eimi ho lheplhahna ding ahilou le, mi ijat galjam um am ahilou le, amaho lunggel ipi tobang ham ti ho jong hi hetdoh dinga tohgon ho anei uve ti ho jong hi het ahin, hijeh a chu gampam a um ho jong ikichih i thei diu, imelma ho hi itobanga thupha sei jongle itahsan lou diuvin kanam mite ho kahin hetsah kit in ahi. Tuni Meitei news ho hi ivet na hile, lainat aumin, thangset jong aumin, ahilou vaile lunghan jong aumin. Ajeh chu Zomi Council hon thu ahin sopau hi ajat jat na hi manipulate abol kit uva, hitia chu ajat jat na hi aso kit tauve ti ho jong hi mu ahin, The Morning Bell kiti hiche news jong hin ana sei ahin, hiche keu ahipon, national news jat chom chom a jong hi ana kiso ahi. Zomi habitat area ti chu Zomi ho hatna, Zomi Council ho hatna gamsunga hi Kuki Zo ho na lamlhah thei lou diu ahi. Hichea hi itiham khat na Kuki Zo Council ho permit kilah louva, na nop nop a vai na hop lou diu ahi, ti chan gei ho jong hi, amahon ajat jat na hi asei u ahitai, Naga hon tua, nan local ho ID asempeh tai ma hi, thu asei kit uva. Eiho le eiho hi, suhtoh teitei na dinga tohgon anei uva. Chule Assam Rifle ho chan gei jong hi, ichan ham khat na angohna ho jong um ahitai. Hiche ho hi, ken masanga Zomi Council ho hi kana pachat ahin, ajeh chu Zomi Council aumin, Zomi Council in vai ahopna chu Armed Wings in jong hoitah a support abol in, akilungtoh uve. Amaho hi vetton tah ahi tia jong hi kana sei jing ahin, ahinla tu chunga hi ikibol dan u hi ivet na hile, Zomi Council ho hi Kuki hilou mong mong dan ahilou le Naga lang, Meitei lang taima hi aumdoh tan. Hiche ho hi phamo akisa in ahithei ahile nam lamkai ho ilung u gelphau hitin. Itobanga a color jat chom chom kinu jong leu hen, i color tah pau chu anikho teng le atatai a hung doh thotho ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kilungkhat u hitin, khat le khat pangkhom u hitin, khat le khat idinkhom u ngai ahi. Hitia hi eiho khat le khat ikigih phat u ahipoi. Chule eiho mi population lhom ihiuvin. Hichea hi mi bol bol, ibol got uva ahile, hithei lou ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in. Avetsahna dingin, tu chunga isopi pau bang chu, boxer ana bolna ho jong chu, YouTube ho a jong chu ina mu sau sau diu katahsan in, amin jong seita jeng u hitin. Hiche chu aman ahin jo ho bang chu kipapi um. Ivet na hijongle ei jong itha kijeh a kipang jing ahin. Ti chu opponent ho toh ahung kikhet to teng le hin, en jong itha kijeh a ama chu kipanpi mama ahin. Ahinla ahin jo teng le ipi abol am tile, Indian flag tah hen lang hile pha ding ahin. Zomi flag ahin tah jiji a chu India te in jong ana sah lou hi. Tuni a jong hi, vetsahna in Kom, Mary Kom khu ihet diu ahi. Mary Kom in jong boxing ahin jo ji teng le khun India flag ahin kisil ji chu. India flag ahin tah ji le hijeh a khu India pumpi na het chu. Ahivang eihon Zomi flag ihin tah teng ule, hiche Zomi flag chu hoilai gam ham, hoilai country ham, koiman ahet lou teng le i support lhom ahi ti jong hi kaseidoh nom in. Hichea jong khu Zomi flag sanga India flag kimang hen lang hile, ama dinga jong phan tin, amin chena jong len in tin, mi tampin hin hen tin, mi tampin a support joh ding ahin. Ahinla eiho hi ilungthim u neo ti ding ham, ahilou le selfish ti ding ham, khat na hi atumbeh a country jong kinei lou ahivanga eima flag, eima logo ti ho ibol jiji uva hi, ihina bang ding, ihina bang, igeina ding bang kigei jou lou, ihi ding bang kihi jou ji lou ahi ti pa joh hi tunia kaseidoh nom kit in ahi. Hiche chan chu neocha tunia Russia in official tah a hiche nuclear treaty ho asuse tai ti chu, hichea kona khutsilna anei tai ti ho ihetthem na diuva ihung kihilchet theinau hiche chan chu hin tin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.